Da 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 da. Da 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 da. I was frightened by the sight of a life of pain. Whether easy days or complicated, it was all the same. It was scary. The main emotion I felt was shame. Tied myself to opinions of others while depression had me chained. I remained with so many thoughts of doubt, having issues with my identity. I lost it in the crowd, but I changed. It was life that taught me how to be the man you see and hear right now. Oh my darling, love will ignite your soul. Oh, while hate and anger's fighting for control. For your calling might be a rocky road, but when you're going through, just know you're not alone. Do not fear. Do not fear. I believed in the God who I'd never seen. Put my trust in blind communication. It felt like a dream, but I had faith. If I didn't walk away, then all my hurt would be worth it, because it would all work out someday. So I stayed and I put up a fight, with odds against me, not knowing how to make it through the night. And I pray to live a better life, and kept the darkness from driving out my life. Oh my darling, love will ignite your soul, will ignite your soul. Oh, while hate and anger's fighting for control. For your calling might be a rocky road, but when you're going through, just know you're not alone. Oh my darling, love will ignite your soul, will ignite your soul. Oh, while hate and anger's fighting for control. For your calling might be a rocky road, but when you're going through, just know you're not alone. Do not fear. Do not fear. It was the wrong time. Oh yeah. It was the wrong time. Oh, it was the wrong time. It was the wrong time. Wrong time. Dear Lord, not really sure what you have planned, but my life is in your hands, so I'm here for it. And although many weapons may form, if you will for me to go through any storms, I'm prepared for it. Please guide me through these choices I choose, and whenever you want me to move, just say when. But right now I thank you for everything. In Jesus' name, amen. I wrote this for myself. I need to make sure I'm taking time to help me before anybody else. Working on my mental health. Thank God the impact and the good I've done outweighs the bad of anything I felt, and I felt the worst. Been insecure with my confidence shot. Bet you I get it right this time when that deposit hit. Watch, hope this career takes off so I can jump on jets, cause I know what it's like to make 100 stretch. And on my best days, I thank God for opening doors. In the same way there's doors I'm cool with, I'm closing for sure. The mess I made had my heart and mind broke to the core, cause success came the same time that I was supposed to mature, and I blew it. You ever had a problem that's your fault, and your pride won't let you admit you the reason that you lost? Now you toxic to every person, every path that you cross. That's exactly what I thought. You know how much that costs, like yo. You know how much can cost your life, like staying around the wrong people who don't belong in your life, and you choose to ignore the right people who wanna offer advice. It is your world, but the world ain't gon' talk to you nice. So listen, it's certainly your life and your choice, but I'ma tell you one thing you should know. If ever you decide that you're ready to get out your own way, choose to grow.
luenga po se mea tau te whai. Ngalo whatua ma le tali tonu mai. Lima awhi o tangata na la tova awa ai. Ore toi lima mai e lua na la to fiwe ai. Le se ne e whaingata i te ia o na whai. So o se mana o ana te sila mai. Lola si upo whangalo o vala'au mai. Longo mai o le nei o le whea ua ia au mai ua la tamai le temi o te alu atu ai sala mo malili mai o le tuai moli maui se anganga ma e tai mai e talia Yesu e avea mamatai to anga e ta talo mo e o vai ne i moa e le o ti te i ane watu ai Lola si upo whangalo o vala'au mai. Sole malama sei fa alongo mai so ye tote tao fia Tu te mai ti e o mai. Hey! a peo la to nei le maota ro matai ale peo to te mai tote le sawa i ai Oh mai. Oh mai. Oh mai. Oh mai. Ia, ia le tua, ia o le pesel na mai le worship team, wala wiloa i Samoa, o le Christline. Whaupuina, o mai. O mai. Amen. Ia ia le tua i le nei afiafi. Wa mai o i le nei afiafi. Ea mai le vai asa. Ia ai mua o na avele nei taimi ma nei avanoa avele vi inga ma whaftai i le atua ia ona lona lofa ma lona ngalelei. O lea ua to e tātou au lia mai le nei a stofi. Lea ua to e wha e atu le tātou por kalama ma ua maua le avanoa e to e tātou to i wheiloa i ei lunga. I le tātou por kalama i le nei a stofi e pei ona whaatulanga ina i a stofi te tasi. Ia ole vi inga la malwhaptai i le atua. Ia ona lona ngalelei malona alofa e ala i le ola ma le malosi le ngata i lea o lona puipuinga. Ia ai le ngata i lea o ana whaamanuianga. Ia i tātou. Whaapetai i le atua o lo tātou maua le ola. Wa whai o naua e mwaai maima e mātamata mai le nea fiafi. Whaafetai i le atua. O le vi inga ngā i le atua. Ma le whaafetai nā i le atua. O lea ua mawhai o no tau tangtanga i mai. Ma ua maua fo i le awanoa. E tātou te wheilo a i lunga o le tātou porkalama. E ui ai no tele puapua ngā mawhai ngatā o le o langa nei o lo tātou savalia. Ai le whaititi ai lo tātou nganga whaafetai i le atua. Ona o awa noa tā ua lo tātou maua pēr i le aso ma le aso. O lea, o le ola.
o le ora o o tātou maua pēa, i le aso o mawhai e ona tātou ala whai mai i lea tae au, ma lea tae au, ma lea tae au, a wai tari tonu le nganga i tātou te lei loa le teimi e, o le teimi e mo o ine i tātou mata o tātou momoe, e whai mai e pei o tātou o ni tangata wale eise wha moe moe, o pei me mai o pei tātou ni tangata o whioti, amen. A o le alofa ma le anga lei ma le maoa e o venga le tua. O lo whaia i a te oe maa u le aso ma le aso. E ala i le ora. A le tātou te maua i pe le ora i le tae o ma le tae au. Whawhetai fo i le tua. I lona pui poinga ia i tātou mai lava i le tae au. Se i pā ia le nei i tū la. Le nei lava taimi. Sa tari tonu sa tātou ulfafo i tātou maota na tātou ngai atu i au ma ngā luenga. Le ngā sei lea o me whai o au ale a inga. O tātou a inga. E ia le oti mea uma tātou te wheo ai ai. A le whawhetai fo i le nai i le atua. Ona o le ala ona o lona pui puinga ia i tātou i le aso ma le aso temi tātou te ulfafo ai maro tātou maota. Mo tātou lawa. Le ngata fo i leo te tonu o tātou whali. Whawhetai i le atua i lona pui puinga. O whea lava me tātou te o ai o a fo i pō kalama o le aso. Ma le vai aso. E whawhetai i le atua because e lo o iai pia le atua ia te oe ma pui pui ia i tātou uma. E le tūla fo ia e le atua tātou. O le vi inga ma le whawhitai mawalunga na ma le whaane e tia o le loto e ave i le atua. Ona lona nga le lei ma lona alofa. Ia wanoa tā ua lo tātou maua pea. I le aso ma le aso. Ai o tau tantanga i mai fo ila i le neia fiafi. Ia. O le maha e nā ma le ofofongi o le wavenga o le atua o tau mawhai ona tau tangtanga i mai ia te au le neia fiafi i lunga o tātou pokalama. Ia wā tātou te le iloa me te tupu. Te le iloa me te tupu i le nei aso. E whaptai i le atua. E ala i lona pui puinga ia i tātou. Nia o le vi inga mawalunga ma le whaptai na i le atua. I mea te le i o mea tā te fia whaptai i le atua. O lona pui puinga, o le ola, o le mānosi. E le ngata i lea o tātou loto. Le pui, le whainga, e fo i le pui puinga o le atua i lo loto. I awane i ai ni whaale tonu, pe i awane i ai mea pepelo ti a polo e tau mawhai e ulu atu i tonu o lo loto. A whai ai o oe ai o le tangata o le atua. O oe o le tangata o e loa le atua o e le leilua maftanga ma le atua. Laua maftanga ma le atua. Ia e te mala malama i mea o te, me leo te whai atua i le pui puinga e le atua o lo loto. E i te me tau mawhai e le fili e tau sau e tau e wha masei se mea pe tau mawha leanga se mea wale lei. O le ti apolo e le mana o ti apolo ia tau nuu lo tātou mana onga ina ia ave o tātou wola i le tua ma tātou wola i le tua ma tātou au auna i le tua. E tau mawhai a le ti apolo ia kalepe ma ia whao mai oe mai a ao o le tua. E tele fo ia au wara e ulu i ti apolo. E alu e le ti apolo. Mese apa a whai ua mā losi lau au auna i le tua. E te loi, o le mā losi o lo walu i le tua. O le mā losi fo e ngā le sau o ti apolo ia te oi. Le nei nā aso, a whai sa la lolu ngā le nei aso, po le nei vai aso i lau fō launga. Aolo e tu mau pia i le tua ma pa tua i le tua e te pui pui ia te oe. Ia. O le vi inga mawalunga na i le tua. Mā lo lava le unsai. Mā lo le unsai, mā lo fo i le wha pari pari.
O leo langa nei o leo langa ua o leo langa whaingatā. A tātou le mā tāla la ma tātou mā whauwhau I le tua I le teimi atoa. Ma tātou wha moe moe I le atua. Ia, e wawe o ngā tili gā koe ki a polo. Amen. A whaifo e ua tātou wha le tonu, ua tātou wha vai vai, te talo I le atua. Te talo I le atua. Talo I le atua ina ia pui pui lau loto, ia pui pui lau tangata. Ia aua nei, e te loa le melo i nei, ia haua maro uola au na I le atua. Pua ia te au le mele o le matau, pua ia te au le mele o le fefe. O le winga lok tala, pua ia te au le mele o le fefe ia aua nge I o se loto ti ngā ia te au. Pe ua fefe o te ite se tangata. Mea moni na. A foi ono le ua au whaitau le upu, wa su e le upu. Wata mā lama lama. O le ngāla ua pe ua o ia te au le mena po ua fefe. Ua fefe ia aua nge I o ia te au le loto ti ngā, po se loto ita I se tangata. Ai whaapetai ia I le tua. Whaapetai ia I le tua. I lo nanga le lei ma lo nā lofa. I le pui puinga o lo loto ma lo tangata. Ia aua ne I sao ai winga pe pelo ma tau mawhainga o ti apolo. E tau mawhai e le petia lo ola au auna I le tua. Tele o mea tate fia whaapetai. Tele o mea. E loa ai oe. I la oe a mafutanga ma le atua. Whai ai oe nai te iloa. Nai te iloa. Ave lo vi inga ma lo whaapetai I le atua. Ave lo vi inga ma lo whaapetai I le atua. A whai fo ina o ni tau atu ni whaapita uli ia te oe. E tau mawhai e kuu oi lalo ma tau mawhai e whaaleanga. Le vā oe ma le atua. Awa fiu ti apolo. Ave lo vi inga ma lo whaapetai I le atua. Whaapetai I le atua e le tu la fo ia e le atua on tangata. Pei ona o whai atu. O le mā losi o lo walu I le atua. O le mā losi fo ina o le sau o ti apolo. I aua ne o tātou se se. Aua ne o tātou se se le ti apolo. O le ti apolo. Aua nge ngalo ia I tātou. O le ti apolo. E maua e alo na poto. The devil is a smart devil. So we have to really be careful. O le kele I o aikia, o le kele I o mai lei e whai e ki apolo. E sau e kili oi. E isi mea lai ke whaapea e le. E kele mawhauwhau e whinga le kele you think is nothing. Ale mea moia, it is something. E ke se sea I loa. E ke se sea I loa. I konfike o ki apolo. E whei o loa. E whei o loa. E ka kau o ngā kako whai keki. Kako whai keki. Ai whawhi kai rea kua. O le are kau mwhai o le sau o le whiri. Ku mau pea oe. Ku mau pea oe le ri. Ka kalo pea oe le ri. Ka kalo I le ri. Ma waku o manga onga I le ri. Kele au wala e sau ki apolo. E ka mwhai e le pekia oe. A le sau I lo koolua. E sau I lo whangau. A le sau I lo whangau. E sau I o uso. E sau I o kuwhawhingi. E sau I o o. E sau o kangaka o kewisi o kangaka ngaitu ke mafuka whakasi. Kele I o au wala e sau e le whiri. Amen. The more you serve God and the stronger you go to God, the more the devil come and try to get you. He will never sleep until he get you. E le mawhai o na moe le ti apolo se longa ua maua le ti apolo e. Whaka ailoa le I ua halu ti apolo e hiskangaka. Ai whawhekai I le kua. Ma le vi inga I le kua. Olo o ola pea Yesu I kokongo o kākou loko. Ma ua kākou ka lia le anganga pa I e ulu
ulu te tonu o tātou anganga. Tono le malu pa ia lea. Lea ua mawhai e tātou, tangata ke wisiano, tangata whaolaina, tangata o tā o atalii ma whawhine o lea tua. Ona te ele fili mona mai lei pepelu. O lea, o le vi inga ma le whaapetai mawalunga lea i lea tua i le nei aso. Whaapetai i lea tua i lona whaatasi mai fe au manga ruenga, whaapetai i lona pui puinga, whaapetai e le tu la fo ia e lea tua on tangata. O lea, whaapetai te le lava vi ia lea tua i le ne fiafi, ona o le ava noa lea ua tātou maua. Ia lea ua toi tātou whelua e lunga o le tātou po kalama. Whaapetai i lea tua, ia te o tou, ona o whaatanga ina o nei por kalama i te tonu o rau maota. Le ngata i lea tonu o rau whal, o tonu o rau taavale, po whea lava i le mea nae te matamata mai e. Whamanuia lea tua ia te oe marau a inga. Amen. Whaafetai le tua i le ola, whaafetai le marosi. Amen. Ole ia ole vi inga mawalunga na i le nei le nei fiafi. Ona o le alofa maleanga le o le tua. Ia e whatalofa atu le uso ia pinati le nei tae o le nei fiafi ia o lo mai mo mai lunga le tātou a Facebook a le ngata i lea ia whapea se uso au auna. Ia tovia le ua umawaina lo lo MTV malo le whaptai le tua o lo o whaangaina pea lau sunga po oe lau te ua oe uso toto ma ano ia whaptai le tua o nao lo o whaangaina talingi mo le tua wha malo ma nei el pese ai ono le lava o se teimi le nei aso ia o wale aona tau mwhai au mai le pese e whai loa lunga tātou pokalama a tonu o le stona i lista tātou pokalama ia ona whasaula i o le pese lau pese lunga tātou pokalama ia ina ia whaalongolongo i le mamalu le tunu ia moe o lo mata mai mo mai lunga tātou pokalama i le ngata i leo tātou o mo tātou a inga ia e whapitai le tua ia o lo o whaanga inga le tālengi a wāle pesenga o vi inga o le tua. O le whamanui tele le tua ia te oe le uso. Tō via, le ngata i lea whapele tō lua ia e male. Pal tua ia nofo ialo. Ia nei taimi ia, e ven nei taimi ia e whatalo whatua le tātou por kalama. Ia o i whioi o le tara le leo si o tātou atunu. Le ngata i leo le nei lalo langi o lo tātou iai. Ma lo le au solo malo fo ile ngalulue ma le finau le ngaluenga le tua tali tonu wale anganga ma le loto ma le mafaufau o la o tou ngaluenga ele o se ngaluenga whaingo fie ai whaafetai le tua o lo o tou maua pea le loto no sai o tou maua pea le whaapale le ngaluenga le tua whaafetai la o tou nofo talo ia matu ina atu o tangata i luma o le tua ina ia whapena ona pui malavea i o tangata i lea aso ma lea aso i lea ngata i lea ia whaptai la o tou nofo sau niuni le upo le tua msa ili le upo le tua ia awale tau singa o le lafu maa moe le tua olea whaatalofa atu le polkalama o le Jesus is the Answer podcast i le neia fiafi la o tou sunga i whawhia ngainga ma o tou whale tua i le ngata i lea i a whapea nofo ialo. O le whamanuia tele le tua i le neia fiafi i a te o tou. Ia le ngata i lea i a whaase e mai la i o lau whaatalofa i a o sina. Tina ma tutua o tatou a hinga o nuu ma e kale sia. Whaamalo le whai tau whai o le whaiva o le tāpuai. A ro alo atu o whanau, tama whanau i le aso ma le aso i whi au mga luenga. E le ngata i leo o le whatu a inga, le tau whainga o le maumanga. O le whainga o mea ai a wā le mawhtanga i le afi ma le aso. Ia, o le e whaataro whatuai, ma whaamanui atu le atua i a te o tou, o tātou tina, ma ta ma tutua o se o tātou atunu. Ia e maise tuli manu e wha
o le nei laulangi o lo o tau alala ai ma pa au ia ele nei fo i vai tau ia fa malo fa manuia le tua lo fa le tua ia fo wa ia tu pe le malosi ma le ora ia ti o tau ina ia tele pe ni aso mani taime tantou te mafuta ai ia a oro tatou soifua pea i le nei lalolangi ia fa se e mai la i o le tatou fa talofa ia i le nei afiafi i o tatou wo pa anga masani o le tatou porkalama ai le ngata i lea fa pe o tatou ainga fa talofa atu le porkalama o le Jesus is the answer po o Yesu o le tali mo oe i le nei afiafi malo fai o le faiva malo le ngā lulue i le nei aso i fe au mga luenga malo fo i le fa pale pale ia malo fo le on sa i le nei aso wa tari tonu ia e ia nisi tangata o ai wa mafakie se loko ni kaimi ia ai fafitai i le tua ia mo o tou fafitai la o tou sangsangi mai lungo o tatou porkalama e whaalongolongo i le upo le tua e le ngata i le upo le tua whapea tatou maftanga whaftai le tua le ma nei o le mawhana o tatou maftanga i lungo o tatou porkalama i le ngata i leo o tatou wheiloa i ai ma tatou whiawhia ai ia o le vi inga na ma whaatalofa na i le tua ma o te o tou i lungo o le nei aso lungo o le tatou porkalama ia e ha mai la le nei vai aso e ha mai le nei vai aso e tūlanga nei le vai aso pei o ke vai aku e pei e isi o kou ngai ko ke maka mai pei pei sou o ke aku pei nga sou vai aso bi ia le tua ia o la vai aso ia anga le ia le tua anga le ia le tua ia umalo ainga le nei mai aso solo le mea uma le isi fa le ton e ui ai nei e ngai mea ngai kamai ia isi a kai mea kamai ko mosio ngai e oso ia e le oso kele ho e le vavela ngai kango e fa ngaka ia uange i wa isi nga awala sau e ki apolo ia ki kako ore kako ngofo makalia mea ngai ke fa alongo aku loa ke fa alongo aku loa e le mea la sau ka ofilo ka ofi mangu ele o kele le sau o ki apolo e como fai fa ika oi ka ofi pe ki ai fa alongo ku ele fe kaui ma ka ofi fa ngaka anga o le taimia tātou te tu ua i lewa noa tātou te fa alongo longo ingi mea nakere o ngai ngai aka i ki apolo la wai loa ki apolo le waka kai aku lo langonga le waka kai aku lo attention no intention i le mea lai kam fai ki apolo e sau ia ki oi aka lo mar ki apolo fai sa e se be se singa oe maro a inga talo i le tua talo i le tua e le ngata i lea po sau oe a wā ma oe maro wo po le vā oe mo loutou ngane, po le vā oe mo loutou fine, po le vā foi oe mo lou atali, po le vā oe mo lou whānau. Amen. E whaingane, e maani e or ki a polo manga meso. Or ki a polo mako i musu or ki a polo e whaingane, e mauas, e whaingane mangu malo oe. Or mea ngā ke aka ki a polo. Whatarofu atu le uso, ia to leu. Malo, whaftai, vi ia le tua. Thank you for tuning in, uso. Alo fatu. Share tātou po kalama wha mole le tātou YouTube. Wha mole subscribe le kako channel. Ia o ngai alu atu i fo i laro le. Ngai alu i fo i laro le. Lea fo e. Le link o le tātou YouTube channel wha mole. Or ki Apollo. Peonga ufa yakua. Or ki Apollo e ika. Kele ki Apollo e ai meiwa. Makwai e alu ai whairinga luenga le akua.
Ora mako I ke ro e ke whenua I fo. E mako I ka ki Apollo ia oe. Ai sea. Ka malo e musu ke le ai me ua. Po wa malo si lo wa lui ne kua. E mera ke akai. Le longa se me sa we ki Apollo. Kele yo. O isi me ke whaalongo aku pe Yesu malia le sa. Pe Yesu malia le sa o le mea la sa ia ke oe. E wangi ngaro ia oe. O ngai wha sui taku le ka malo le mea ia oe. Or ki Apollo, ele manga or ki Apollo e sau e waku ia oe ngi me onga. Ele sau ki Apollo e ku aku ia oe ngi me onga nga o mea sumalie ku aku ki Apollo ia oe. Wahe le ki Apollo. E pau anga le me pa u o kangaka olea. O le mea sumalie. O le winga ora o kala le whai aku. Ele o se mea sumalie whai ngale taste, no. Mea whai ngale sumalie I lau whaalongo. Mea e sumalie I lau waai. Awangi o kako se mea o whakoi. O ki Apollo. O le mako ai poko har ki Apollo e whainga le. Mesi ala kako I e. Kako I e. Ye pe kawai vai. Kako le pe whaaloko loko lua I le ali. O kako poka lama. E whaima e kaunga I le aka. Kaunga I le aka. Wa le au ngā ole whainga ole aka. O lo smile. Marou aka. Marou fia fia. E whaalu e se ngisi mea ngai ki ngai no loko. A whai e ke maka me ngia fia fia. O ke poli. Le la ufa aka oi. Ai wha le nganga mai la ufa no. A le la ufa aka oi. Ye ngi wa e se ngisi mea ngai lo loko. Ngisi mea ngai ki ngai lo loko. Uma wha asuka I oe ki Apollo. I le ngai e fia fia. Ke lo oe. Aua nge I o kako sasi. I a kako makala. I a kako makala. Or ki a peongo wheko. Or ki Apollo. Or mako a poko ar kangaka. Or poko I o kangaka e whaile mea. E whainga le. E whako singa mai I lo loko. E risi kaimi. Or ki Apollo. A sau ki Apollo e pingi oi. E le sau ki Apollo e pingi oi ngi me ke keli. No. Singa mai mea e ngofo ar ki Apollo. E ngofo ki Apollo e pingi mai e ki Apollo o e mea lai loa ki Apollo. Ke vai ai. Mea la ngam ke whai aku ai. E fia ke re ka malo e sau e waku ia oe ia. I mea su malie. Ai sea, ole fesiri. Ai sea mere e fia ki Apollo sau e mai ia ki oe mea su malie. Ai sea. Ai fo I ki Apollo mo masang. O wheme nga sau ai. O sakangi say lunga. He was in heaven with God. When he was a good angel. Ai nga ua. Maua ianga ia me le loko. Fia mua, fia maka mua. Maka mua. Kongi mai loe le koe whafo male. Ai kero. O mea uma. O sila fia ki Apollo. O sila fia sakangi. Pe me ale upu. Pe me ole upu o le atua. Me is sweet like a honey. Kero ole upu la fionga pa ia o le atua. E fe mai pe o le sumalia o le meli. Sweet like a honey. Waka kova aira le merki Apollo le fai. Waka kova aira poko ki Apollo. La waru ki Apollo e kam mongko oe a o nga e a o nga horo le upo le kua I a ki ui. Ma e ko anga e whai kaule kuspa I o le kua.
e ke whaalongo inga le sua malie, ke whaalongo inga le māngai o whaalongonga, Wo e whaalongo inga peia le ua, peua le ua e ngofo i lumo le li, ua e kala ngoa i le li. O le sua malie le ngā. O le sua malie le ngā. Le ala e kau mawhai e ki apolo, le sau e ki apolo. Le ala e sau e maanga meanga, malanga i kianga, wau mala malama lea ki apolo. Kau mawhai lor ki apolo, alfo i er ki apolo su e mingianga ia me su malie kiri ei oi. Awa, ia kako fai keke. Ia kako fai keke. Ngai ke ia we fa pe au se me su mali o me o la sau le nganga lele. Ai ke leiro ile ai. No. La sau le nganga o ki apolo. O le sau nga le sau o ki apolo le la sau ai. Ale e ui mai a oe, e ui mai se se lo ainga. E alu ati apolo li kangaka fo inga le very close to your heart. O ai nga e pele i lo loko. Wai nga e avea makangaka makoa is your one and only sweetheart, E ke loa. Awangi ngalo ya ke oe. E rike mi e alu ati apolo li kangaka nga. Amen. E leo kai whai aku wha peo so ko olua. No. Anybody. Just kangaka. It could be your best friend. It could be your brother. It could be your sister. It could be your parents. It could be your children. It could be your pastor. It could be your fellow worship people. It's just kangaka alu ki apolo. Ai fia ki apolo. E alu kiri kangaka ngai close to your heart. Alu lo wha o ngā mai. Sauro ya oi. Sauro ya oi kiri oi. Ai ke lo. A sauro me a kupu me ai kupu mani meanga. Ia e lo kati. Awangi e kali se kali hoi ngale o kali o ki apolo. Awangi e kali o ki apolo. Wa lisi ngā me vere poko ki apolo. E alu ki apolo e hui mai skangaka. E hui mai sauo. Saurora ia pingi oe. Mauaro ia oe le ika. Wa e le kali o kangaka hoi ngale o whaorain. Whaongo le mea kako pokalama nge fiafi. Te kako kalango ai. Wai e kupu i o kako oranga. Pela o ka ika whaingana kangaka makua i. Kako o kangaka ke usiangu. Kako o kangaka o le li. Makua i mau ku mea uma. O kako ora wha le nganga o makua i mau sali i le akua. Saulo ma ki apolo. Fiu ki apolo e kongi meanga mea ia oe. Pe e pā polo kasi mako e fiki. Aisea. Pui e le nganga o le akua. Kako o kangaka o kako malama i le akua malonga pinga ngalo. Kako o kangaka o makau i le akua. Alu ror ka malo, alu ror ki apolo, alu ror kangaka winga le sau. E close to your heart. Le winga anga whai aku lau kala kangaka le close to your heart. E wanga le paunga kangaka pole alo whaorainga. Pole alo whaorainga. E makua i ngalo ale akua. Ai whai le melea. Ai sea. Ai whai kangaka i pele i ake oi. Saulo le ki apolo lo le leia ki apolo. Or kangaka le close to your heart. E malama i ki apolo. Ma e loa fo e le ki apolo le sweet. E ave iai. E whekau i kongu a mga ia. Saulo a kam whai e kuwha mai a o e sweet nga. Amen. Saulo ra i raka ngā pingi mai oi. Ngā ro a kōlea li ia.
ngalo a kolo whaorainga, ngalo ya ke oero makau i kua, a wapupunga i fororo wika. Wa ere kali ro ka ngaka e whaorainga. Wa ere kali ro ka ngaka wa makau i kua. Wa ere kali ro ka ngaka makwa i le leia mafukanga ma Yesu. A kali ro ki apolo. Aka ro mar ki apolo. Wa fiki. Wa maua oi. Ah. E ho ya. I'm not gonna lie. E most of the time, e kele o ke e kaimi o ke la vea ai me o ki apolo. Ah. Sa ula vea ai. Ah. E kaimi e ui me eri ki apolo. I o ainga, i o sibling. Ah. Nga ngalo lo le akua. Ika ro le ika hoi ngale wa ika ki apolo. Aka ki apolo. Ia waru ko kuli o kakaro i le li fa mangaloa. Ah. O isi kaimi o whakaikainga po ko lua a pe saulo ko lua whaika wo wika lo le kali o kanga whaolainga wo le kali o kanga wo ngale wo makau i le aku a wo kali ki apolo ia alfo i whako ese i le akua wha mangalo wo ka ko wa ai le poko ki apolo poko ke ki apolo amen o mako i poko ki apolo ai anga mawhai ngola merki apolo ku ier ke mi. Ai anga mawhai nga liu kingo merki apolo ke mi le wo tu masa o ar ke mi. Amen. Or menga e kakau o nga kako whai keke. Ia kako makala. Menga e au nga ili kako whaalango-lango ili anganga pa i o le kua. Mea nga e au ngā aile kākou, ka kalau kākou loko, ka kalau kākou anganga, e whau whale le anganga pa ia o le akua i tutonu o lou loto. O le anganga pa ia le nā e wheso soani e ia te oi. E ke e le fili, mō ngā suiti e sau e kufa mai a, ka mo whai au mai ia ke oi. Amen. A whaila le neiva yaso sa so le neiva yaso i po le ale mea o nai o whai ma whawhika uli ia te ohe le nefiafi. Amen. Te talo i le atua, pa to esa i le atua, to e mawhau i le atua. Te talo i le atua ina ia whapena o na tātou maua se loto wha mangalo ma se loto le lei. Whaatanga le anganga o Yesu ke viso e fio i tonu i a te oe. E nofo i tonu o lou loto. E wheso soani i a te oe. E te ele fili. Mōna pepelo, mōna mai lei pepelo. E tau mawhai e le peti ai oe. A whaila ana. Tupu swala vlave i a te oe le nefiafi. Dalu i le ri. E ofo i le nei aso au tere i sau e whai le tātou pokalama. Tau mawhai fo i ale fili e tau mawhai kili lo loto. Ana u te talo i le atua e li amatanga ina le tātou pokalama wha mole mole le li. Sosoani mai. Tu o mai se loto le lei. Tu li whafote ti apolo mal te moni. Awa nge i laka mai. Awa ne i ai whatanga lima o le fili e tau mawhai whaaleanga le tātou pokalama. Ma whaaleanga masing. Pe tau mawhai e whaaita. A ia whaasao le nea fiafi. Ia si o mia le tātou pokalama. Si o mia uma o tātou a inga o loo mātamata mai lunga o tātou pokalama. I le toto pa i o Yesu Kristo. Ina ia sao le upo le atua. I o tātou loto mo tātou fina ngalo i le nea fiafi. Amen. E aole vai aso ai. Whawhetai i le atua. Whawhetai i le atua i le nei vai aso. Le ua. Wa ngera stofi. Ia aso a leile fo ia. Uma fo ila i o le nei vai aso i whi au manga venga. Na malolo fo ila i o le weekend. Ia au la u vai aso. Whawhetai i le atua. Matango fie nei vai aso.
le isi whaalawelawe, e whaapoleina i o mātou roto, ia, anga leile atua ia te au ma le to'olua ma le afine, le ngate leo whaamanuianga le atua ia te au ma lo ainga, ia, pe la loru ngā le nei o langa tātou te ola e, te tonu o tātou ainga, ia o le whaina o leo langa, o le tātou te tonu o le larorangi, o le tātou soifua pea i le larorangi, larorangi whainga tā, larorangi na o mea, mātanga mo mea, le anga e tātou te baba ai, a le vi inga e whaftai i le tua, e le avea i e whaapita uri ma ia poponga, ma mea tātou te furi tua i le tua, o le vi inga ma le whaftai na i le tua, o lo o tātou maua pea le on sai, o lo tātou maua pea le whaatua tua i le tua, o tātou whaalango pea i le anganga pa ia o le tua e soani ia i tātou, e ala i o tātou fōraunga i le aso ma le aso. Amen. Ia o le vi inga na e ma le whaatai i le tua. E le tū la fo ia i le tua tātou. Bo wala me o popo ngai sa ngai ma tātou i le aso ma le aso. Ia o lo ia i le tua. O lo kapteni le anganga o le tua i le tātou fōraunga. Na te musu ia te oe, na te fisosoani ia te oe, na te whaamarosi ia te oe. Pe a whai o ngai te whaatanga inga le anganga pa ia. E whai ma kapteni o lo oranga. A oro tātou ora, pēr msoifua pēr le nei larurang. Vi ia le tua. Whaafetai i le tua, Whaafetai i le tua i lona anga le lei mo lona lofa. Peo no whai atu whanau ia le tua. A o te mi tantu te whaale tonu. Ia, e tantu te talo i le tua e fisosoani mo wha maangalo ia i tātou. Peo no whai atu. E fia le tua e vai me tangata wailoro na se se. Ai toi vala'au atu. Toi whatu ese. Na ilo tangata o lai lo ale me se se lai whai. Ai pe e fia ai. Pe e fia ai. Pe e fia ai de me se lai whai. O lea ia. Whaftai le tua ni newa yeso. Whaftai i lona puipoinga ia te au i lungo o ngā luenga. I lungo o wala. Le aluatu sau. Ia o le mi inga whamal whaftai na i le tua. Te tono o nā fo e manuia le nai tua e te iai. Te tono o lo o iai le whaamanuanga le tua ia te oe marau a inga. Le ngā te leo o whanau. Le ngā te leo tatu e kalisia. Ia ai mese nu. Malala whanga. Malo vi ia le tua. E ui aina tele mea tatu te wa ai e lungo te penga whailang. I le ia i le whainga pānota ia i le nei tausanga i le tatu watunu ui Samoa. Tatu mana tua Samoa i o tatu talusanga. Tu Samoa i lumo le tua. Ina ia whapena ona whaia le ami o tonu o le tua. O ai ali nai te pālota ai, o ai fwoi le whai whai o le nai te langorango ina ia. Talo i le tua. Tu una, whoever you support, whatever party that you support, pray for them. Pray for them. E le whapea mi o kongu umakangaka lei kongu i pākingi i ko. No. Nei a ngai kaka whale kongu ngai konga i ngai e whai kangaka le lei. Amen. Le ala nai te tau wai o na tatu te talo mo Samoa. Talo i le tua ma tuu uma tangata o loo tau singi o i le pālota. I le tua. Ina ia la tau whai ale ami o tonu o le tua. Ma le nei teime o tari tonu aro wanganga e whiwhilia i le tua tangata e moni le roto. Tangata e ao ngā mo Samoa na te ina Samoa. I le mpeo le mea na amata mai le amatanga. O lea. O le matau i le tua. Amen.
O tala moni a ia, o le taimi nei ia Samoa, o le tue mai ia ua ia. Ia ua ia, mai ai ia ua ia lo ia le atala. E o le tue fefe tangata. I Samoa. O mea sa le masani na tutupu, o mea sa le tutupu wa tutupu. E ofo ai le loko ma le anganga. Amen. E ofo tele ele loto ma le anganga ono. Le fau o nei mea wa taba ai e Samoa. O le nā, ua lava le nā ma whailonga ma mea wa whaali mai wailoa. O le tue yese mata o le tua i tutonu o Samoa. Amen. O tau le o tangata i le loto. Amen. Ana whaapeo lo o matau tangata Samoa i le atua. E le tutupu me ia sa maasangi tātou le vaai e. I le taimin nei. O le anu le whasio kangaka i e Samoa pe ua mea fua. E o li wha maa losi teine se tūlou. Lo ngutu ma le afi. What happened? Pe ia le mea fua. Ba ai atu fo i fuala au whasaina i Samoa. O wha tele inga. Ai sea. Le koe ise fefe i le koe whai me ia. Wa o kangaka anga whape o kangaka ia i fefe i le koe. Mamakau i le koe. E le whaia mea ngi. E le inku langa whape o i le oranga i Samoa. Amen. O le whesini. Malisi mea wa o iloni. Ia awane i te ngā se whina ngalo si tangata. But, ia te aua i ele, i lo ua ai male, musu me o le anganga o le tua ia te. O le mele wa tupu Samoa. Ua pe ua le whaalango tangata i ekalesia. Au pe ua koke, pe ua whaalango i le malo. Amen. O le tupu mea o ia whaalave i tau i whanau. O i le malo. Blame le malo. O le tupu mea o le ngā li i ma le a inga wa whase ka malo le whipingi. Blame le malo. O i le malo. Whai kongi umalima i kongo le malo. Whamore. Le leo ngā o kako i karesia. O le alea o ngā o tātou e karesia. O le alea o ngā le tino o Yesu ngai tu tono Samoa. Lotu e karesia. Amen. O feo iei. Amen. O feo iei. O le ame ua tātou o i le malo. A o le iei. Le fofo o whaafita uli. O lea. O le lotu. O le mea o roo iei le anganga o le atua. O roo whaitau i le fionga pa ia le atua malaunga ina i le upu o le atua. Totono e kalesia. Amen. O ngai ka kau o ngā sulu ai o kā kukangaka. Ma o le taimi fo i le nei e te tau o na tū ma losi mai ai. Au na le atua. Amen. Au fo i nei a vea polo kiki. Ma mea o le a tu o le lau tūlanga e tau ona e tū ai ma tūlanga e tau ene whaia mo tangata. Samoa. O lea.
O le au mai o tātou a inga. Wha ma losi le aong kuspa ia waka kau o ngā koe fo e whai le aong kuspa ia. Ave wha ngau i a onga sa moa. Ah. Ave i whai le aong kuspa ia. Koe wha fo i sa moa i le mea ngā maka mai ei. Ah. O ngai ngā sa i ele maka o ka ngaka sa moa i le kua i teiminga. Lolo ule nā. Ui loa ma loo nā mana onga. Ah. E se le mea o loo tātou o e ave ei o tātou. Ah, complain. Ana tutupu mea i tātou a inga. E ana tutupu mea nei o tātou whanau. Ona lea. Wale toi mā losi e alu le lotu. Ah. Wale toi fia e alu le lotu e whaalongolongo i le upo le tua. Ah. Ai fia e o i lungo. Ai fia e o i ngā luenga. E maua i le tupe. Ah. Pe ie wabe usu e alu i ngā luenga. Ai a ho o i le aso sa. Amu ia o kou sa moa ngai mawhain kou malolo i le aso sa. A o ngei atu nu e mātou te iai. Pa whikai pe a whai e ke malolo. Po oro waso malolo e ke malolo le weekend. E maua i lo wabano e te alu te maputa i le tu. A o sa moa. E malolo i le aso sa. So you don't have no reason to miss to go to church and listen to the word of God and worship God. Ah. O le mafuanga nga, tātou fo i tātou ainga. Whaamalolosi ave o tātou ainga mo tātou whanau. I le laku e whaalongolongo i le upo le kua. Mea ngā ainga kupu mea ngai o tātou ainga. Mo tātou whanau. Wa kaule alu se alu le loku e whaalongolongo i le upo le kua. Anga whaamone e au lau whamtalanga. Ona o mea nei wa tutupu le taimi nei. Sa le tutupu mua mua. O le lakua o le abitaki ave ka mai kinkiki whai. Alu, te tuloua. Ona leo na tai tatupu. Sa ilunga o te penga whai langi. Ngā siri le ro loku. How could this happen? Whawhiwhea ona tupu nei whawhitau. Tori. Wai kaimina. A kaula i Samoa. Ngau ka ngaka e koa le loko e le whewhe alu whai ko inga. Ngau ka ngaka fo inga le. I le kea i le oki u e alu whai mea whapenga. Ah. Aisea. Ia ua fo i e maua loa a le whasia e ka ngaka o le ngu. E whasi a le me umai te kuroua. A le mene waingi pe ua mea fua. Aisea. Le koe ese makao i le kua. Wale koe ese popole. Ah. Wale koe ese ava ngoa fo inga le whaalongolongo e le leo ngai luaku. Awale whaia e le lei. Awale whaia. Awale whaia. Aya. Wa mangu maa lo le leo ki Apollo. Wale koe ese fefe whai. Wale koe fefe le oki. A walaku a waoki wa umai e alu. E se oli e alu. Mea ngā leo tupu. Le mea le nāu tātou e kāle sia umai te tono o nuu te tasi malalpang. Tātou wha malorosi. Ah, tātou wha malorosi yo o yo tātou a inga. Tātou ngā lulue wha atasi. Ah, o mai e koe kako oi. O e wha longo le upo le tua. Fia e o i le whare sā o le akua. Pei o le mea ngā masangi ai. Fia e o wha longo le upo le akua i aso sā uma. Ah, a koe fōi ka kou le fia le o i whaalongolongo le upo le akua i aso sā uma. Le koe ingi me wha pe kupu. Ah, o le mena o te tari tonu ai. O uma o na tō fia le tua le tangata. O le atoe au maia sā moa. I le mea na masangi ai. O lea. E toe o e matau i le tua, ma toe mi i le tua.
ma whaamua le tua i mea uma. Ma whaia le ami o tono le tua i tu tono sa mua. Amen. Ia o lau nā ia lero piso soange i fo i nei ia. So soange i fo i nei ia fi le tātou pa tātou po kalama. Ia patalofa atu ia mai leiti le titi o i le tita ia pamalia tu o i usonga e whaia singa mawala le kiki o ngō maka i kusi o le screen ia patalofa atu whamanuia le tua ia te o i le uso ia i le nea fiafi whatai le whaatasi me tātou por kalama whamanuia le tua i lau whaalongolongo i le nea fiafi ia i le upu o le whaima tātou upa malosi ne fiafi. Yeah, you came on right on time. O le la o le part mo na o tātou wha malosi. Ia ai whaptai le tua ia le nei fiafi ia. O le matala o tātou wha malosi ne fiafi. Le i amatanga ina le tātou upa malosi. Ia awa ona o talo atu le tātou inga, tātou o, ma masangi lunga o tātou polkalama. Mo o mia le te tala mai o lo whaalongo whaaleanganga. Amen. Te tala o lo whaalongo whaaleanganga. Mo whaaleanganga lo mafuta mai. Whaingo fie foi. Ona malama i le upo le tua o le tātou whaasoa i le nea fiafi. Amen. Awane i whatanga le ti apolo. E tau mawhai anu atu i a te oe. E whaasese lo whaalongo i le upo le atua i le nea fiafi. Amen. Au lo uta talo. O te tari tonu. O le anga lue le anganga pa i o le atua i a te oe le nea fiafi. E ala le tātou upo whaamanosi le nea fiafi. Amen. Ya, au le tātou upo whaamanosi. Ingu me sau vai. Ingu me sau vai pe ingu me sau apa ingu. Ya. Le nea fiafi. O le maua mai le tātou whaamanosi. I le tusi a roma alona ta upo se fulu. Alona whai upo suma tot. Whai ngofia le tātou whaasua le nea fiafi. Ia e tātou te whaalango fo i le nganga pa ia le atua. Ia o le taimi uma i le tātou whaasua i le nea fiafi. Ia le nei vai aso. A mata mai lava i le asa ina ua uma le polkalama i le asa. Ia sa o mawhauwhau ai le li mo o te talo i le atua. I se upu. I le upu au ngā mo lea so tofi. Ma lea so tofi. Wao lea so tofi. Teitasi. Ia o te au na tuai mo o tau i lea so tofi i le itu lai balu. Ia so tofi teitasi. Manga nā waiengi ni mea wha le marofia o le o se tātou pokalama ia. Na le aile o se tātou upa malo si po se tātou pokalama. O lea stofi ma lea stofi. Ia. O te talo ai le atua. Talo i le atua. Le nei tempo po mai le sa tau le so tofi. I se upu. E fo ina le au ngā mo i tātou. I lea stofi ma lea stofi. Ia. Sa o te talo ai la i le atua. Ia. Ma ufa lango le nganga pa i o le atua ina ia. Pape na ona. Au mai se upu e au ngā mo au mo lo ainga. Ma wha manu si e io lo uola wha lea nganga. Ma lo u toolua ma lo u whana. Ia ai mai se o tātou a inga o tātou wō. Ma e masangi mai ma e o le a mawhai ona mai moa mai lunga o tātou polkalama. E ala ilo na upu.
O lea la, ia. Ua, tatou wa ai mai le tele, we wa ai le ke leo le, kelo, le saungia nginga, o maka ke leo ka kupo karama, e whai asinga, mea ngai le whaalango lango i le nganga pa ia o le tua. Pe e tere ata mai le tusi pa ia, pe e whaalango lango i le nganga o le tua. E whaamatala i le atua i a te oe lona fina ngalo. Ma upu, ma le tusi. A waro na upu e wholofola i le astofi ma le astofi. O lea, ia, o lea o le a uwha malosi i a te oe. I le nefia fi le upu ua awina mai e le anganga o le atua. E whai ma wha malosi anga i a te oe. Ma to e whai ma wha manatu i a te oe. A waro wola au auna i le atua. Ane ngata i lea. Le nei o langa o tātou ora ai ma tātou, i le nei a fiafi. Ia, o le tātou tusi whai tauna, o le tusi a Roma, lona whai upo se fulu. Lona mta upo se fulu, a lona whai upo sunman top. E rei kiki asinga whai upo na. Ia, o lea a tātou tala noa i le nei a fiafi. E whai ma wha soa. Mo oe ma u le nei aso. Ia, pe meile whai upo le tusi a Roma, whai upo se fulu. O mta upo se fulu, a lona whai upo sunman tolu. Whapea. Awa e whaolaina i lātou uma, o e vala'au i le suafa o le Alii. Toi whaalong. Awa e whaolaina i lātou uma, o e vala'au i le suafa o le Alii. For everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Ia o le au tū fo i le nā. O le tatou upa malosi le nei fiafi. Pe mai o e vala'au i le suafa o le Alii. E whaolaina. Everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Amen. Sa awina e le atua a. Na awina mai e le atua lo na alo pele e to tasi. I le lalo langi nei. Ina ia whaamangalo tātou ang sala. Amen. Sa maliu le li whaola mo oe ma. Sa ia vea ma moina o tātou whaale tonu. Ma tātou si se i lunga sa tauro ina ia ma whaamangalo ina o tātou ang sala. Na maliu Yesu mo tangata uma. Amen. Follow up mai le tātou le tātou upa malos. Na maliu Yesu mo tangata uma. Amen. Ele i maliu Yesu mo nao nai tangata. Ele i maliu Yesu mo tangata nao tangata lolotu. Poni tangata whaolainga. Po tangata popoto maleata mai. Po tangata whaipine. Po tangata maualulunga o le malo. Po e fo i wato fia ma whaifea. Le ai. Na maliu Yesu mo tangata uma. Amen. Mo tangata uma. O tātou se ma tātou whaale tonu uma. Ua uma ona totoni e ala ilona maliu i lunga o le sātau. Ma o le mea rofa fua ina lea tua ia te oe. Ma.
Mo oe ma. O longo winga. O le sau o Yesu le lalo langi nei maola whaatasi matangata. Ah. Sai ai le mission na le Yesu na sau e whai. Uma loa na whai le fina ngalo le atua. Le mission na le atua. Alu ro Yesu e whatau nu ule mana onga ron tama. Olea. Ole maliu i lunga sa taro ina ia whaamanga lo ina o tātou ang sala. Ah. O longo winga. Na maliu Yesu mo tangata uma. Amen. E leo whaapea e te whaolainga. Na e whaapea ila i o wana o tātou. O le iei kongo le kerkori lea. O le maliu o Yesu. Ona o i tātou. Wana o tātou tangata whaolainga. No. Na maliu Yesu mo le lalolangi uma. Meaning, whoever still walk in the earth and people that pass on, na maliu a Yesu whaola. Amen. So tangata uma la sa soifua mai ma feola mai le nei lalolangi. Ma e le I feola mai. Ala feola mai. Na maliu a Yesu ke viso. Amen. Ma ole me alofa fua inan fuana na mai ele tua mo I tātou. Ele ia au mai e se tangata. Na e whai mai a au mai e le tangata. Pe whai mo le tangata. E whai ma mea e tātou te mita ai. Amen. Na e whai mai e whesonga e lua whai upo e walu ma le iwa. A wao le alofa tū noa ua whaola ina ai o tau I le wha tua e le mai ia te o tau fo I lea. A o le mea na foa ina mai e le atua, e le e ona o ngaluenga ina ne mita se tasi. For it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourself, it is the gift of God. Not by work, so that no one can be boasted. Amen. Awane a wina mai e le atua lo na alo pele to tasi e maliu I lunga o le sa taro. Ina ia te tongi o tātou wangasala. Ma o le mea lofa, for ina fua mai lea I le atua, mo I tātou. It's the gift from God for everyone. O rongo winga. O le mea lofa a le atua, mo tangata uma. O le awina mai e le atua lo na alo pele e tōtasi. O lona mea lofa lea, mo tangata uma. Pe te anga sala, po le ale matanga o le olanga nai te ola ai, po le ale le lei o le olanga nai te ola ai, na maliu Yesu mo oe ma. Mo oe ma. Not just one person. Not just few people. It's for everyone. Le ala e whai mai ei Paulo. Le Roma se fulua, le tatou tuswaitau. Mai awa e whaola ina I la tau uma o e vala'au I le suafa o le li. Amen. Everyone who calls on the name of the Lord will be saved. O le upu la le fia wha mamafa ina I le fia finei. O le upu lea o le I la tau uma. La tau uma. Meaning everyone. Na whai mai le atua. Na whai mai. E whaola ina I la tau uma o e vala'au atu.
I le suafa o le ali. O le whaolaina foi lea. E tele i o mea is under le karakari leo le whaolaina. Pea e vala'au i le atua. Mai o le vala'au i le atua i lona suafa. E whaolaina. Amen. A whai ia te oe se lo te ti ngā. E te talo i le atua. E te talo i le atua e ave mawhatianga na te nofo moe. O a whawhita uli e whaingale e whaitai moe i le aso ma le aso. E te talo i le atua, e te vala'au i le atua. Ona whaolaina i lea o le atua i a te oe. O lea. Ona tali mai lea o le atua i a te oe. Ma wha malolo ina le mea le nā. Ma wha tau nuu ina le mea le nā. Nai i a te oe. E ala i lo wala au atu i le atua. E kei lor ka ngaka kuspa ia. E whai ma mea masangi i a te ia o le te talo i le atua. O le wala au i le atua. E au mai le malosi i a te ia. Ma wha malosi i a te ia. E o fo i teimi na se ai, na ia se ai, maanga sala i lumo le atua, sa ia ta talo i le atua, sa ia wau ngangi i le atua, sa ia wala au i le atua. Ina ia whaolaina i a te ia. O ka wika. No? Leli i leo ka wika. So se taimia, a e alu e whaitau, tele i o tusi e tā vite te whaitau ai. E telea i lona te talo i le atua. It's the man that was after God's heart. E te loe oe. A hao na lata lo maftanga ma le atua. Te wa ai e pie mea masangi a te oelo te talo i le atua. Pei se me fie i a te oelo wala i fua le tai hao e te talo i le atua. Ai te le i ulu whawhi o i marau maota e mua ona e te talo i le atua. Ai sea, ina ia pui mai a te oi. Marau a inga, ai te le i ulu whawhi atu marau whale, i fi au mga luenga. Ona whaolaina i le o oe. E ara i le pui o le atua i a te oe i lungo a wala ma tutonu o whale whainga luenga. Pei lau ka wika. Tele o taimi e au ngangi tā vita i le atua. Tele o taimi e tangi tā vita i le atua. E wala au atu i le atua. Pai mai ka wika. O le aso e puapua ngā tia ai au. O te wala au atu. Ai i a te oe. A wā e te tali mai i a te au. Amen. Ngai sauri salamu e valusun ma leona o lon whai upe fitu. Mai, o le aso e puapua ngā tia ai au. O te wala au atu ai i a te oe. A wā e te tali mai. When I am in distress, I call to you because you answer me. Toi whai mai la i o tā vita i lon nisi o ta talo whai mai. O na o wala au watu wai lea i lea lii, i lo upopua ngā, ma o walanga atu i lo atua, na whaafafonga mai o ia i lona mamalu, i lona malu, i lo leo, na o atu ia te ia, la alanga, i ona lava fofonga. In my trouble, I pray to the Lord. I call to my God to help me. He heard my voice from his home in heaven. My prayer reached his ear. Pewa i tangata o whaingale o fia e talangoa i le atua.
So se taimia e te fia te vala'au i le tua. A o mai popo ngā i a te oi. A o mai whai ngata i a te oi. E te vala'au i le tua. Aisea, a fo i ngai e te iloa. E tali mai le tua i a te oi. God will save you. Amen. But make when I'm in distress, I call to you because you answer me. O le fesili. O sa o ka ngai ke video. E sa o ka ngai ke wala au ye. Amen. E sa. Wa me mo ia. Ke leo kako. E o lo popo nga. Mesia lo fautuanga. Whatever happened between you and your wife, please, give it to God. Whatever, even wife, whatever happened to you and your husband, give it to God. Or your husband, or you, man. If anything happened to you and your wife, give it to God. Awe ke halu ke kalango I ka ngaka I au popo ngā mau mafukianga. Awe ke halu e ave u whaafika uli I e whaailoa I tangata. Alu sao I le tua. Go straight to God. E leise mea se kuspa I e whaapea mai a kupu ni wha le tonu I a te oe. A kupu ni wha lave lave o rau o langa. Nga e alu la I e share I ka ngaka. No. Not everything not everything for you to go share to people. E le o mea umai ke alu te tala ngoa I tangata ma ave I tangata. Amen. Ele o leo langa nei. Ele mawhai e se tangata o na whaafo I au whaafitau. Ele mawhai e se tangata o na fofo whaafitau na ia te oe. Ua na o le tua. Amen. Ua na o le tua. Ua na o le tua. Le wha mai ka vika. A o le kemi o ke pōpua ngai. O te wala au atu ia te oe. Aisea, na e te tali mai ia te. We have to be careful. Our family, friends and families on our program. And who's watching me? Stop sharing your problems to your family or to your friend or to anybody. If you have any problems that you need help, you need to call upon God. Give it to God. Why? Because He's the right one for you to call when you facing problems in your life. Not your cousin, not your parent, not your wife, not your husband, not your best friend, not your uncle, not your auntie. God. Amen. I tau ono tātou whai tete I mea te alu te tārai, te alu te share I tangata. Pe ke close friend ma le nā tangata, pe ke so tino, so toto ma le nā tangata, you have to be careful. Because e ele kai mi ngai, ele kai me wha ngai re ki a polo le meanga. E wha sanga mai ere kangakanga ia oi kiri mai ei oi. O le ale mea sa ti ngai pa te tainga. A wha pe sa ti ngā roto ia te oi. Na walu rola ia tau ila wola. Tau mai a mea wo pupunga mai uma mei papa o ngolo wika ia ke oi. O aloa kau ila wole close sama ua.
La ke whaapea wa malu uma me leise me e ngā se leise me e fo ingane e ke ilo ai o le a alu rau la ke whaapea o keime uma. Ai ke loa. E le kai me alu ni ki aporo i la wonganga e alu e se ai. Whaakupu se vai singa ia ke oi maro wonga. Ia. E ke ia la ke aia kule fia finga maka lo Facebook ai lui foi lunga le me. O le fai tanga na. We really need to be careful. A kupu whaale kongu i o kako o ranga mo kako relationship mo isi tangata. Awa e ke alu i ka ui ka ngaka ro ki ngā. Awa e ke alu e share aku ro ki ngā i ka ngaka. Alu i rea kua. Alu i rea kua e free. Lai whai mai. O e vala'au atu i le suafa o le Alii. E whaolaina i lātou. Amen. For may everyone who called on the name of the Lord will be saved. And if I pay my whoever calls my friend, it will be saved. E te tau ono tātou whai tete. Tātou whai tete. E kako whai keke i ka ngaka e ke alu e ave i o problems. Me i o ngā li, lo so swani i a te oi li ne fiafi. Whatever happened to you and your wife, please, or in your relationship, please, don't share it to your family. Don't share it to your brothers or your sister or your best friend or whoever. Don't. That's a red flag. E a kili e inga lua vevesi. E a kili e inga o pua ngā i a ke o lua isea. E fo inga se ka ngaka ngai ki lua vala'au i ai. Se le ka ngaka ngai ke alu e ave i au ki ngā mau mafikiang. Alu sa o i lea kua. Ave i lea kua. O lea kua e mawhaia o ngā whaafaua le loko ka ngaka. Maliliuinga le loko ka ngaka. Mai le leanga i le lei. E le mawhai e lau o, e le mawhai e lau ainga, e le mawhai e au uso, e le mawhai e au kua ngange, e le mawhai e au anko, e le mawhai e au mākua ngā o lea kua. E o ai whaiwhi au e le mawhai. Only God can change your heart. If you believe and have faith with God, that He will help you and change you if you believe in God. E le tari tonu i le tua. A le aisau le e le whaatua i le tua. Ia i ke whiu e whakarikati. Sa siri e la anga e alu ke alu pe i ka upe au problems i ka ngaka. Anga e le isau whakangai le isau whakua i le kua. O au manga onga. O au manga onga. E fia ave i le kua. O au manga onga ngai ake oi. Alu i le kua. Alu i le kua. Po angi manga onga po a mea ngai wha le tonu i oi. Alu i le kua. In my trouble I pray to the Lord. I call to my God to help me. He heard my voice from his home in heaven. My prayers reach his ears. Talo tawika. Awa fo ine ngalo ya tue. O lo fa tua i le tua. E va vei ona saule tali ya tue. Amen. Mai fa hali fo i le tua ya tue. Mea e te le iwa aia. O au mana onga e te mana o e te ave i le tua. Ia e maua lo fa tua. Le loto fa tua i le tua. Ma lo tari tonu i le tua. E tali mai le tua i ate oi. O te atou mana tua le taimi na i e Yeremia.
Kamo Yeremia. Wana Yeremia I te tonu o le whalepuipui. In the courtyard o le whalepuipui. Na whetalai e tua I le nganga o le tua. Na whetalai e le tua I haifu. I a Yeremia. Umai, na vala'au atu ia le tua ia na whai atu le nganga o le tua. Ia Yeremia. Na e sau le Yeremia tolu whaipo tolu. Whemai. Ia e vala'au mai I a tea. Ona o tali atu ai lea I a te oe. Ma o whaali atu I a te oe. O mea te tele, ma le whaingata, o mea ua e le iloa. Whiwai. O a mea tātou te le iloa, o a mea o tātou o ranga nei te whia iloa. Pe ua e whia I te loe tofu umma tātou. Tofu a tātou ma le mea lofa o umma tu I nā itu e le tua. Tofu fo I tātou ma le tā lengi ua umma o na tu I nā tu e le tua ia te oe. Ana e le iloa, ona o lou le sa ili I le tua. Ona o lou le sa we ave lo wola. Matalia Yesu e avea mau whaala. Ma e sau e te au na I le tua. Le po ngai na. A le whai mai le tua ia Yeremia. Whai mai. Ia e wala au mai ia te au. Ona o tali atu ai lea ia te oe. Ma o whaali atu ia te oe. O mea te tele. Amen. Ma le whaingata. O mea ua e le iloa. That's the only way for you e ke iloa ai. Le tā lengi ma le mea lofa o le tua o watu ia te oe. O lou tuala au I le tua. O lou ta talo I le tua. Ave I le tua. Call to me and I will answer you and tell you great and unreachable things you do not know. Peo no whai atu. Wai po wa sa o tangata nai te wala awai. Wai po wa sa o tangata nai te wala awai. Amen. Ai fia I loa le matango fia o le atua. Ma le polkalama o le atua wa uma na wha polkalama I a te oe ma tu ina atu I a te oe. O rou sau ai a vero ola I le atua. Ma e whaia le fina ngalo o le atua. Na e wa ai e la I e wha manuianga le atua. Ua le wana wha tali ma I le atua I a te oe. A o le wha atua I a o oe, o tātou. As! O isi ata ngata ua malili wa ele I wa ai ai le mea rofa wa umona. Tau fia e le atua. E whai ma. E whai mo oe. Amen. Peo no whai atua. Ai ora uia I loa ai o le mea rofa le atua ntu ina mai atia. Ana utari tonu ma o I loa ora o mea rofa le na mai le atua. Ai ona foi o foi. Ele ia sa mafau o te sau e whai nei tūra. O te sau e whai le pokalama ma o share tu le upo le tua. Fau. E fau I la uoranga. E fau I la uoranga na whai nei mea. Fau I la uoranga me me le whai tau o le upo le tua. A wase tato upa ma rosi I le aso tofi ma le aso tofi. Fau. A ua ia hao fo le oli le na. Ma le ngā lalana. E su ele upo le tua. E sau e tatu te mafuta I lunga o le tātou pokalama. E mai le tua. E whaola ina e vala'au atu le suafa o le ali. Wani o tātou popoanga, wani popoanga, wawhinga tā o le oranga. O le ale mai e o ia te oe, vala'au I le tua. Vala'au I le tua. Mai ka vika, le ali ie,
O lo o tua. Na o alanga atu ia te oe, ona e wha malolo ina ai lea. Wa. Amen. Oi vai. Wala au i le tua. E te me o mai mawhatianga i o tatou tino. Ah, le mai. Talo i le tua. Wala au i le tua. Ah. A oso le mai i le tino. Ave i le tua. A oso le ti ngā o le loto. Ave i le tua. Amen. A whaarongo aku a mawalunga le soka. Ka kalo i le kua. Ah. Te talo i le tua. E whaamaro lo fo i le tua tangata o maua le loto ti ngā. Ah. E whaamaro lo i le tua. Ngai eia iska ngaka wa mai. Ah. Onga o le ti ngā o le loto. E le mea o le ti ngā i le loto. Ua nofo a ma oe i lea taimi wale e ma wale to ia te oe se loto wha ma ngalo. Ah. Ua ia te oe le loto tinga. E ave ma mea wa stress e lo mahu whau. Mau ai lo oe ma le tino e ma. Ah. Alefe mai le talo tavi. Ta lea li ie lo atua. Na ou alanga atu ia te oe. Ona e wha malolo ina ai leo. Mewai. Amen. Ko se teimi ai maua i o tātou tangata i le tino mai tātou te talo i le tua. Ah. Tātou ave i le tua o tātou tino mai. Tātou te talo i le tua ina i aire wha malolonga i le tua. Ah. Ia wane mea moia. Wane mea moia. Paua leo, lisi le mea pau, lisi le mea e whako amanga kua e lisi kangaka lea kua. Lisi le mea mo, lisi le mea wam e whainga le mo kua mawhai e inga ngai loa lisi kangaka kakalo i lea kua. Ah, wau lisi kangaka, e kangaka e ora mai api e pire fi e kakalo. Ah. E iska ngaka e o mea kei mingi ua makua e re fi kakalo. A nganga mau a le mai kingo. Nganga mai a whaarongo aku la asau merunga. Sorry. Te i re koe vai mai le kakalo. Vai mai wa waku le kakalo. Ah. E moi. E ka ngaka whapenga. Whakua ai loa le kua ke me kupo i popo ngā ili. Ah. I le kingo. Laka ronga ave whare mai wa kao fia. Sorry. Whakua i loa kakalo i le kua. Ah. Ia kusaro kakalo i le kua i keimi poponga. Ah. Mare keimi le lei. E lea wha mole mole. E lea ngā o keimi le lei. E lea ngā o keimi poponga e kako ke iloa i le kua. Kako ke kakalo i le kua. Ah. O risi ka ngaka. Nganga maua wha manguianga. Mo manguia le ainga. Manguia mea uma. Maua mea uma. Ngalo le kua. Ah. Wore koe eise fie kakalo i le kua. Aisea. Ai foi ngā lua ai wa manguia. Wore lei mea uma. O mau kū le ainga. Ngalo lo le kua. A nganga o ale mai kingo e vai le vave. Oh. Vai le vave. Vai le vave le koe kakalo i le kua. Woi le li ye. Wha mole mole. Koe ko mai sisi malosi. Ko mai sisi a wangoa mo au. Ke kau kingo ako o ke wha maongi i ake oe. O le a o sau e wakulo ora. Ai ke ro nganga maua le malosi. Ngalo ako. Ah. Ngalo ako le ri. Ai ke ro. Karo whai le kua. Karo whai le kua le kake au ngai.
Ma le kua o lo kako karikongu ai, I longa lofa ma longa. Anga le lehi ia ke oe ma. Kusa a ka mawhau aku le ngāmea. O mo kua wha le a kako le akua. O ai a kako. O ai kako a kako whai e ngi kūranga wha pēa I lumo o le akua. A o sila whanga o le akua. Who are we to treat our God this way? He don't deserve to treat like this. Ele whea I le akua. E whawhekai lo loko ma lo wanganga. Onga o le akua. E whai mai e kele ngese longa ko sa. E sawa. Longa rufa. Keilo. It is not fair. Tala mana mo. E le whetaui. E le te tau ia I tātou ona tātou ora I whaapea. E le te tau ia I tātou ona tātou whai pēa tū langa le mawhau whaapea I luma o le atua. E le te tau. E le mawhai. E le te tau. Wa ai tātou I ne te ia ua whaasanga mai le atua. E whaho o le toa sā ia te oe ma. Aua fo I nei a vea le alofa o le atua ia te oe I le aso ma le aso. E te tui nai, e te treat ngai le atua whapea. Aua. Don't. Because once e pa u mai le koa sā o le atua ia te oe. E le ai ase si o le laro le lani. E whai o na tau fia. Ma wha maroro. Oe le teime o mai le toa sā o le atua ia te oe. It is not fair. E le fair I luma o le atua. Pa te inga. A whai e te alofa I lo watari. A whai e te alofa I lo watari. Whai uma me manao I lo watari I a te oe whai. Halu lau malosi a te usua I le tae au. Sau le fale ua pō. Sau le lava. Koe whai le mea ai. Make sure I ai lau whangau maloko o lua. Make sure you kele le kupe sau whanga ai. Ma whai umai me manao ai lau whanau. Alu a kolo malosi. Whai uma me umai wa ai mai I wa ai mai ka ngaka o lo mau kū lau whangau ke le mangao. E ola whaalo lo lau whangau. A e whai aku ai se whi au. A e le usi kai. E le usi kai mai lau whangau I ake oe. O lani me ho o I ake oe. How will you feel? How would you feel when you do everything for your son, for your kids? You wake up every morning to go to work. Sometimes you feel sick, but you always think about your kids to make you to go up and go to work, even though you feel sick, you don't have enough energy to go to work, but you just want to do things because of your kids. Because you love your kids. You want to do everything for your kids. Make sure your kids don't go and ask around for other people for money and food. So you have all the energy. It pumped you up so you don't want your kids to go around and ask. Right? So you give them everything. But how would you feel if your kids don't respect you? They don't listen to you. How would you feel? How would you feel? You do everything for them.
You give all your heart. You love them. They dear them to your heart. How will you feel if they disrespect you? Don't listen to you. They don't obey you. How will you feel? How will you feel? You get mad, huh? You will get so upset. You're going to have anger in your heart. At that time, you will discipline your kids. What? Sasa. Fasi. Ah. Fasi. O ia ilo lima. Aisea. E foi o ia te o le loto ti ngā. Ah. Le loto ti ngā leo lo usu le tae au uma. Ah. Lo usu le tae au uma ki ngā ngai whaalongo aku ngai ke mai. Au e alua ma e wha malosi ngā luenga onga lea. O kire manga o e whaalolo whangau. Ah. A le whai a kua li whaatongunga. A e le ustai mai a te oe. Ho oro i a te oe le ika. Pingi ro. Ah. Ai nofo rama e mawhauwhau. Ai ngofo rama mawhauwhau. O le ase whaalongo ngā le atua ia i tātou. Amen. O le ase whaalongo ngā le atua ia i tātou. I tātou le usi tai le whai. Ah. Le tātou loto maa le whai. Ah. Amen. Ki nganga wha manguia mai le atua, ki nganga ai mai le atua tātou te ora pe i le angasala, o lo tātou fia pe whai le ko i ngā ngau, o le oranga, ma tātou, whai me tātou te mani liai, e tātou te le usi tai le atua. E so mawhawhau. How God feel about us. Pawhetai le atua Pawhetai le atua ono le atua le tātou te au aunai. Po le ea le matanga ma le tātou usi tai le atua. Po le ea le oranga matanga o lo tātou whaia. I luma o poponga o le atua. Pawhetai ai le atua i lo nā lofa pea i a te oema. O le se sengala nā o le atua mo oe. Ma. O lea. E le vawe le toa sā o le atua i a te oema. E le vawe lo na fue e i a te oema. A o tātou. We get angry so fast. Just a snap of finger. Le se sengala nā o le alofa o tangata. Ma le alofa o le atua. Amen. O a mea tātou te mana na oai. Vala'au i le atua. Vala'au i le atua. Tali mai le atua. Amen. E le whailonga tangata fo i le atua. Po le a le o langa nai te olai. Vala'au i le atua. La foa i le atua po ngā mwhainga tā nai nofo moe. Amen. Awe i le atua. O le atua na te whata unuuina mea uma nei a te oe. O mea uma nei mana o i ailo loto o uma na onga. O ufuafuanga i lo o langa. O au plan mo le lumanai. O le a fo se mea o nai te mawhawhau. E te whaia mo oe. Mo lo ainga. Te taro i le atua. La fua i le atua. Au e te wha moe moe se tangata. Au e te wha moe moe se tangata. Wha moe moe i le atua. Wha moe moe i le atua. Like, pei o ka wika. Ngā ka karo ka wika. Wha moe moe le atua i ka wika i le atua. Ona manu, le teiminga tupu i le ia ka wika. Ma wha moe moe a ka wika i le atua.
Nganga sala ka vika i lumo le akua. Anga vala'au ka vika i le akua. Ngamuli lua ka vika. Kami. Nga se ale mea nga whai e ka vika. Nganga sala maka o ka vika. Anga kakalo ka vika i le akua. Nga vala'au ka vika i le akua. O au plans o lo wolang. O au plans e ngai ke mga e whai. Hongi o mga onga. Ave i le akua. Whai mai ka vika. Mai ka vika. O te vala'au atu i le atua. Siri siri ese. O le atua lava na te whaatau nuuina. Amen. Whaatau nuuina. Mea. Oi. Whaatau nuuina. Mea uma moa. O mea uma nga mana o i tāwita. O anga plan ma mea uma. Nga wala au ka vika i le akua. Nga wala au ka vika i le akua. Ngai whai mei salamu e 5 tolu. O e 5 fitu. Salamu e 5 fitu nai sau. E whai upo e lua. Ngai whai mei ka vika. O te wala au atu i le atua siri siri ese. O le atua lava na te whaatau nuuina. Mea uma. Moa. Papalangi whai mai. I will cry to God Most High who accomplish all the things on my behalf. Parenthesis, for he completes my purpose in his plan. Tato ave i le tua. Ave i le tua o mana onga. O a mea uma e te mana o ai. Mole le lei o lou o langa. Mase mea e te mana o e te whaia ia le lei e lo a inga. Ave i le tua. Amen. Po lea fo i se mai nai ia te oe. Ave i le tua. Te leo tātou e mai tu mau. Le ka ue ka kou au sa mo mai ku mau. E ka ko mai ku mau. E ke loa. O le ale mai ku mau ngai a oe. A e whakua i le kua. Ma ave mai e wala au i le kua. Ave i le mai ngai a ke oe. I le koe i se mai ku mau i a ke oe. Pe a e whakua i le ali. Ma e karikongu i le ali. O le a whamaroro i le kua oe. Amen. Ia. E isi ke me kako ke mangaku ai. Pela ko inga mai le. Ko inga mai le whai mai kako sa mo mai ku mau. Kala i kiki fua. Ke wa ai ka ngaka fo inga le i mai fo inga li. Ai whaalonga wha me o mai ku mau le. A inga me wha penga. Ia. Ai karikongu i le kua. Ai karikongu i le kua. Ma e whakua i le kua. Ia. E whaangaka i le kua ia mai ku mau ngai. Ka o me o mai ku mau o ko ainga. Ave i le kua. Amen. Ai gero. E ile kala maa ngai a ngai sau kuspa ia. E wha maungi e le mea ngā me mai i le kangaka e. Maa ngai e i le kala. E la le mai pā. Si kuroa. Mai whainga le whawhingi e le mwhaing whaangau. E iskangaka e maliliwa e le e ingi whanau ongo lea. E le mwhaing pā. E le mwhainga whangau. E le mwhainga whaing kamaiki. Anga e le kala ngai sau e le mea ngā. Ale kala yahana. Manga kua kala yahana. Le kala yahana le avao. E le kana. Le tina o Samuel. Hana nga. O kako sila fia kala. Le lau kangwai whapupu ngau kangwai oko mai karikongo ngau ko i lor kala yahana. Pai mai sa ti ngā tele le loko anga. Pai mai sa ki ngā le loto hana. Ia penina. O pe nginga la. O le isi a wā e le kana.
O le whan, o whaingale o ana la, e le whangau. E le whangau ana. Ai ngā ki ngā le loko ana i a pēnginga. Ono, o le ei o se tama. Ana. E le whangau ana. E pe ua whai ma mea ula ana. Whaingale a pēnginga. O le ula i si whingi. Anga foi ko ke sira fia. E siri aku le alofo e le kana ia ana i lo penginga. Le mau ai lang whanga. Amen. Whai mai la. Ngā alu ana i le manumaru. Whaanongo le maa ngai o le kala. Mai ngā alu ana i le manumaru. E te talo i le atua. Ma whaaleo ai lo na mana onga i le atua. Amen. Mga kua mai. Whai mai ngā ulang ngia. Ngā ulang e whai maula pe nginga i ana. Ho'oro i ana le loko ki ngā ma le mapakia. Ma le ika. Onga o pe nginga. Whai maila. Ngā alu ana i le manu o le atua. Ele i alu ana i long ki ngā, kangi i long ki ngā. No. Ele i alu fo i ana kangi ia e kana mawhai ia e kana o ki ngā longa loko. Ele i alu ai. Malisi mea e maa ngai ele kara. Anga pa o mai o se whawhinge sa mo. Wa lewa nga pinge e hanga i e penginga. O tato wa ai e le ti ngā o le loto ana ngā o iei. Male mawhati o ronga loto. Male ma. I upu makala penginga e ula i ana. Ere i ole lima hana i a penginga. Ele i fuli i fo i ana. Pingi petau in penginga. No. Ngā kua sisi kua a vai penginga ia. A vai hana ia penginga i kukusa la ua. O la ua uma o nofo tani. O i on, va. Ele kana. So e ai ala le vangoa. E mawhai e ngā pingi e hana ia. I penginga. Mena e whai atu. Anga pa o mai o se whawhinge sa mua. Wa lewa ngā pingi. Ai keilo. Ele i a hana le angangani na. No. Keilo. Alu sa o a hana i le me te tau o na alu ai. Alu sa o a hana kangi i le akua. Vala'au i le akua. Ave i le akua longa mawhakianga. Ele i vidi anga, ele i alu hana e vala'au i longa ki ngā. Pe vala'au i longa mā. Pe alu i songa uso, pe alu i songa koa ngange, pe alu i onga wō. E ka ua ile mea lea hanga, a penginga e whai anga ia. No. Ai sea. E fo i loa lei e hana. O ngā o lea kua e mawhaia o ngā kali o ngā mawhakianga. Ua ngā o lea kua e mawhaia o ngā whaola inga ia ke ia. Makali i o ngā mga onga. Not from people. Like most of us. Like most of us. Ka kou roa oso roa mai. Oso roa mai i whaingale mai ku maupo angisi mai. O roa e ka ngaka whainga e o whafo. Awale oe ka kalo i lea kua. Ka kalo i lea kua ma le wha maongi ma le karikongu i lea kua. E wha maro roa mai e lea kua. Alu whal mai. A winga mai e lea kua le poko. Ma le wha malo ronga to the doctors and nurses. Alu mo mua i lea kua. O lea la le walu le walu hana. Pai mai. Walu hana. Pai mai wa ave i lea kua. Amen.
Pe me ua ave i le kua mea sa ti ngā i lona loto. Ave i le atua. Te talo i le atua. Tangi vai mei wai loa ko edi. Wai loa ko edi. Loa ko ki a kongo le kalesia le kangi mai Vai aku edi. O le pe e memu ngukua. Ngukua hana. Mei peos ka ngaka o le o ngā. Ngā le memu mai ma kangi Wai ai me ka ngaka lo mo kwa i mawha. Mo kwa ma o mia se kali mai le akua. Ma kwa i yalu ai kangi i luma o le akua. Ma kwa i ave i ale loko ma le wha maongi ma le kari kongu i le akua. Amen. Kiro. A e alu wha pe ngā i luma o le akua. I ke alu ke kangi i luma o le akua. Ma le wha maongi. Ave e iau puapuanga, ave e iau manga onga. E kari mai le akua i ake oi. Pe i oanga. Samuelu mo Samuelu. Lona mta aku momu. Se fulu masuma tasi. Amen. Se fulu matasi. Nai fai mai. In her deep anguish, Hannah prayed to the Lord, weeping bitterly, and she made a vow, saying, God Almighty, if you will only look on your servant misery and remember me, and not forget your servant, but give her a son, then I will give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will ever be used on his head. E whai o le kangi o hana i le akua. Ma ave ai o ngā pōpua ngā maunga mawhakianga. Awa koe whai e mala. Leka unga mea. La, kari kongunga o i whai mala. Le upu ngai sau, le upu parangi ngai. Whai me wa whai la. Ka unga le upu. Le upu sa mō ka unga le. La vows. Whea ngainga. There you go. Le ua whai la whea ngainga. E whai o le alu e tangi le tua ma ave o na mana onga. Awa tu e whai e mana la whea ngainga ma Yesu, ma le tua. Pai mai, ua ia tau tō foi. There you go. Whai lang kau ko i le kua. Whai o le tangi i le kua inga ia ma whaia o ngā kali mailonga manga onga. Awa koe whai e mana la whea ngainga ma le tua. Jehovah God. God Jesus. Amen. God Jesus. Amen. Joe whai le la. Whai le la whea ngainga. Pai mele wha Samoa. Le mua Samuelu whai mua. Pai le mta upu mua Samuelu mta upu mua. Pai upu suma tasi. Nai whai mai ua ia tau tō foi. Ua whape atu. Le ali ie o a ue. A whai e te sila mai i le pōpua ngā o lau au na whawhine. Ma e manatu mai i atea. Ai le wha ngalo mai i lau au na whawhine. Ma e fōa e mai i lau au na whawhine. Se tamatane o na au fōa i atu ai. Fōa i atu.
lea o ia. I lea lii, i aso uma, o lona ola. E leo foi, e leo o foi, se tafi, i lona ulu. Sa o le filifilinga na fai e ana. Sa o le filifilinga ana sa fai. E le i alu i se tangata, e tau ai le ti ngā o lona loto. O le sa o le nā o le filifilinga ana. E le i alu ana i se tangata. E le i alu ana e share i se tangata, lona mawhatianga, maona pōpuanga, ma le ti ngā o lona loto i tangata, se tangata. Nope. E le i alu i onga uso, e le i alu ngisi o lako ainga. Nope. E o ai lonko o lua e le i alu ai. Alu sa o ai le akua. Nefe mai. O e vala'au atu i le suafa o le atua. E faa o na ina. And that's exactly what Hannah did. Na alu vala'au i le atua. Ale ua faa o la ina mai. Ale ua faa o la ina i le atua. Ale ua faa i le atua le tama. Oi. Samuel. Kamo Samuel. Kali le atua i ana. Mankua oe. O ana ele mawhainga whangau e pā. Amen. Ele i alu le akua e. Ele i alu hana e whaingale. E ka usis. Wanganu sao ai le akua. Amen. Nganu sao ai le akua. E kangi le akua. Ai kero. Ei me ka ke whaapere ma whai o ngā whai a. Ei ke mea oi kako, ei ke mea oi a ka kol mea ngā o le karikong. E ka ke le karikong e mawhai e le akua o ngā sui se mai. E le mawhai e le akua o ngā sui se kūranga. E whai ngā le mea ngai mo, ngai o ia ke oi. O ngā ua whai mai o mai ku mau e le mawhai o ngā waese. Le kala le le iahanga. Le kala le le iahanga. Ia ana le ngā lue. Ngā lue e afo. Ka kalo i le akua. Inga ia soangi mai le akua i longa. I onga manga o. Samuelu mua, pai mua. Samuelu mua, Samuelu, pai mua. Mtau mua, pai lusfu. Angai fai mai ngā unga wakati. Wakati le akua. Ngai fai mai. Wo o i o na aso na tō ai hana. Mankua mai. O anga, o hana o se tangata i le mawhai o ngā whangau i le mawhai ngā whai se pā. E pā. A o le tali tonu o lona loto. Malona tangi ma vala'au atu i le atua male a mea tonu, male tali tonu, male whātua i le atua. E tali mai le atua i a te ia alele. Alele wa mai hana. Ngā o le atua e mawhaia o na whaia mea. Mawha ai loa. Mawha ali e lona mana malona malosi. I tangata. Le tali tonu. And yes, Jesus is God. Yes. Amen. Amen. O leo ke kali aku i si uso lea King Cyrus le lunga le YouTube le whai mai po o Yesu o le tua. Ni soiteng, awa ni o tato mai ni ngā
si te me pe saule fesili pe la tofo mai ia. I will ask the Spirit of the Lord, brother, to talk to you and explain to you whatever you need and whatever you need to know. Give you a time to go read your Bible, you know, and God will answer you whatever you need to know. God bless you, my brother. Okay. Amen. Nā lai whai mai ua ho'o i o nā aso, na tō ai hana, ua whānau mai le tamatane, ua ia whaingoa ia te ia, o Samuel. Amen. Ua whapea ia, a wā na o whaatonga i le alii. Mō ia. O le winga ngā le ngoa Samuel. Whai mai, o Samuel, whai mai, ua ia whaingoa ia te ia, o Samuel. Ua whapea ia, a wā na o whaatonga i le alii. Mō ia. So in the course of the time, Hannah became pregnant and gave birth to a son. She named him Samuel, saying, because I asked the Lord for him. Veis le lei o le mea le lei ia pe a sao le tangata e te aruat. A ofo ia na sao le a e alu sao i le atua. Alu sao ia Yesu. Ave iau mawhatianga. Ma le loto whaatua i le atua. E tali mai le atua ia te oi. E moni, e te me tātou te, e o i o tātou tangata le mea nā whapea ailonga e. Ailonga i so, ailonga i whai e le atua. E te me o ia i tātou le mea nā o le masaro salo. Amen. E le te mina e o ia tātou le loto masaro salo i le atua. Amen. O le tala lea, tala ia hana. E whai loa me ia i tātou. E mawhai e le atua o na whai e so se mea i longo langa, mo ro'u langa. Tele i o mea e maua mai le mea le lei e sau i maua i le tala lea hana. E whai loa me ia i fōi. Le ola whaatua tua o hana i le atua, ma le tari tonu i le atua. Anga le whaatua tua hana i le atua, anga le tari tonu hana i le atua. E le alu le whalsa. E le alu le malu e te talo i le atua. Anga whape e le tari tonu hana i le atua. Maybe alu i kangaka. Alu i kangaka e sea kwa ilong ki ngā malonga ika. But no. Sa ia te ia le whaatua tua. Sa ia tari tonu i le atua. She believed there's a God. That Jesus will help us. O Yesu na te whesosoani i o tātou tangata. O le lalolangi le o tātou iai. O Yesu are tali. O Yesu are tali o tātou manaonga. O ati ngā o a mawhatianga. O ro tātou uia i le aso ma le aso. Te talo i le tua. Amen. Te talo i le tua. Tari tonu i le tua. Ma whaatua tua i le tua. Amen. Pai mai le tātou, au tua le tātou whaasoa. Mai. E whaolaina i lātou uma o e vala'au i le suafa o le Alii. Everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Aua e te vala'au i tangata. Awane i o lo pua ngā i a te oe, ona e alu la ia i le tangata. Di ai. No. Alu i le tua.
O le atua e tali ia oe, ma whaolaina ia te oe. E mele upo tā vita, mele talo tā vita. O le aso e pōpua ngā tia ia, o te vala'au atu ia te oe. A wā e te tali mai ia te a. When I am in distress, I call to you because you answer me. Amen. Man cannot fix your problems. Ah. E le mawhai e ka ngaka o ngā fofo whapitau. Ah. Only Jesus can save you and complete you. Ah. Wa na o Yesu e te saolo to ai, ma whaa ato toa i a te oe. I popo ngā mawhainga tā o lo e savadia i le aso ma le aso. Only Jesus himself. Amen. Na o le atua, na te sosoani i a te oe. Wa na o le atua e te whaola i nai. Ah. Wa na o le atua na te fōa u whaapitau. Wa na o le atua na te mawhaia o na whaasao i a te oe. Mai i ala o le fili, maona mai lei. Ah. Wala au i le atua e whaola i nai. Amen. Call on the name of the Lord will save you. Amen. Have a relationship with Jesus. Fai se lua fea ngainga ma Yesu. When you have relationship with Jesus, you become bold. You no longer afraid of people. You no longer worried about what the world will say to you. O le taimi a vea i o e matangata whaoraina. O le taimi a ua e talia Yesu e a vea mo walii mau whaola. Le taimi ua e tali tonu ai i le atua. Ma ua a vea o e ma talii ma whawhine o le atua. Ma ua e matau i le atua. E o ia te oe le loto toa. Amen. E o ia te oe le toa o rou loto e whaile fina ngalo o le atua. Angai whai mai e peru. Whai mai e peru e sulma tolu. Ta upo sulma tolu whai upo e ono. O le mea lea tātou te mawhai ai. O na whai atu ma wha ma losi. O le alii o lo uwheso soani ia. O te le fefe lava. I se mea e whai e tangata. Ia te a. O le koanga o lo loko ke mawhai e onga e whai aku i kangaka. E ke mawhai e onga e whai aku i kangaka o le akua le ke au au ngai. O Yesu le i kokongo o lo roto mo lo wanganga leo e talia e avea mawali i mau whaora. Wa o mawhai e onga o sau e tā lai lona fina ngalo. Mawhai loa atu e le lei le atua. E le o i a te au le fefe. Ma o te le fefe e ni whamatalanga. O te le fefe i ni mea e tangata e whai mai a te oe. E te le fefe i upu. E te le fefe i me le tau wha at fefe mai o le larolangi i a te oe. Ai ia awa i a te oe le toa o roto. Nai whai mai. So we take comfort and are encouraged and confidence. Say, the Lord is my helper. I will not be afraid. What will man do to me? Mai, o le ali i lo whesosoani ia. O te le fefe lava. I se mea e whai e tangata i a tea. O le tangata nā o fefe i le tua. E ke ro e le keimi e ke makau e i le kua. O ngai ngā e o le koa o lo loko i whai le fi ngalo o le kua. Aisea, ai foi wa e le fefe i ka ngaka o e fefe i le kua. Ai foi o lo makau ngā maro fefe ngā i le kua e wa e sau e ka kalo i le kua. Ma ave lo a inga i le kua. Ma ave o manga onga i le kua.
Ngai lo ulo walu ave i kangaka, ma whaailoa i kangaka, problems o oe ma rou a inga. O le makau nga i lea kua. O lo makau fo i lea kua, o le amakanga le o lo poko. O mea uma fo i mawhai unga e ke whaia. E whaia i le poko, mai i lea kua. O lea, o lo whaalango rango i lea nganga pa i o le tua. Amen. O tātou, o avea matangata toa i le ngaluenga le tua. Amen. Amen. O tātou, o tangata toa i le ngaluenga le tua. Tātou le ua tātou o mai e whaile ngaluenga le tua. O tātou o tangata toa a le tua. Wale toi eise tātou toi popole. Wale toi eise fefe. I le ki aporo monga mai rei. Nope. Le koe eise fefe. Amen. E fo i onga le ua au le akua mkako. Wa whawhite au le ke vai aku pe e whaki mai. Pe e ke le ronga sau. O le akua ro au makako. O le akua au makako. Amen. Pe mai le. Le foko ki kia umal kako. La fa umaku le tantu fa malus. Le la Amen. Pe mai kako. Pe mun muti. Tato upai ua. Tato tushile. Nai fe mai. Toto nome tau tasia. E ono. Len tato. Pe mai. Ia o tau fa amalu rosi. Tato fa na wale tua. O a mea tato te whaia. Tato wala au mo i le tua. Tato fa amalu rosi whaile ngaluenga le tua. Awani o tato fa alango lango i le tato poto mo le tato wata mai. A tato fa alango lango i le tua. Pe mai le toto nome tolsum tasi. Ta upa tolu tasi fa ipu ono. Mai ia o tau fa amalu rosi. Ma o tau loto te tele. Amen. Aua tau te fefefe. Aua fo i nei tau. Aua fo i nei ma te tau i o la tau luma. Awa o le ali i lo atua. Lua te ofa tasi mai ia. Na te le tu ina oe. Na te le la fo ia ia te oe. Amen. Might be strong and courageous. Do not be afraid or terrified because of them. Amen. For the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. Amen. Tatu wha amalolosi I le tua malana ngā luenga. Wha moe I le tua I mea uma. Wha moe I le tua I mea uma. O le tua na te whesoswani I a te oe. Wa uma mea uma e te mo omia le whesoswani. E ala I lo wola au auna I le tua. Vala'au I le tua. Amen. Vala'au I le tua. Pe mai le tātou tuswhai tau. Le Roma se furu ma sumatu. Roma se furu fa ipo sumatu. A wae whaola ina I la tau uma o e vala'au I le suafa o le ali. Amen. Everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Olea. Tātou a inga mo tātou wō I le nefia filunga tātou pokalama. O sao I le tua. Vara au sao I le tua. Ave I le tua o mana onga. Amen. Ave le tua. Ave le tua o mana onga. O ia na te whesoasoani I a te oe. O ia fo'i na te abatua sao ale tali I o whaafita auli. Ai aua e te alu I tangata. Amen. O lea. O le tato upa malosi le nā I le nea fiafi. Amen.
Whaftai le tua ilo nā ngā lei malo nā lofa. Amen. You know, if you want to know Jesus, you need to, the only way for you to know Jesus, to go read your Bible. Read your Bible, get to know him. Give yourself a time to read your Bible. And when you read your Bible, pray before you read your Bible. Ask the Holy Spirit of Jesus to come and help you to understand of his word. Amen. Amen. If you want to go to heaven and if you want to know Jesus, you need to repent yourself. Repent yourself. Pray to God and ask Jesus to receive him in your heart and let him, amen, to be your Lord and Savior. Amen. So if you want to know more about Jesus, if you want to understand about God, you have my number down there. See this screen on the bottom? I have my number on there. You can call me and we can talk. We can share about God. Amen. And I'll let you know about Jesus that I serve, the Jesus that I accept in my heart to be my Lord and my Savior. I would love to share you about Jesus. But if you really want to know about my Jesus, my number right there, you can call me. Let's talk. I'll answer. Amen. Ia, o le tātou polkalama nā i le ne fiafi. Whaptai le tua, ia, ilo nā lofa mno nā ngā lei. Ia, ilo na upu wa umo na tātou taratara noa. Ia, tātou wha malosi i le ne fiafi. Ilunga le tātou polkalama. Ia, talo i le tua ina ia whapena o na aluatu lo na upu male mana o lo na nganga pa ia. Ilo loto maro fina ngalo ina ia wha malamalama ia te oelo na upu. Ma ia malamalama atili e ilona. Fetala ia tu ile ne fiafi. Ia, le vi inga mal whaftaina i le tua. Whaftai i le tua ilona upu. Ua paa malosia iu tātou wola wha le nganga. Ma tui wha manatu ai ia tātou. Le awala sao i te tau ona whai. Mamio tangata. Ia. Pe o ia tua i le whaingatā o le nei o langa. Aua e te aru tangata. Aru sa o a oi le tua. O le tua na te au mai ia te oe le tari sa. Amen. O lea. O manuia le tua i o tātou a inga. Tātou o mai e masangi lungo le tātou po kalama. O lea ia whamanuia le tua i le ne fiafi. Ia le nei foi po tātou saune tātou te moe. Ia te talo i le awanga i ngalo whaisu talo i le tua. Talo i le tua ina ia whapena o na pui ia te oe. Pui ia te a. Ai tātou te le i tō whai le ne fiafi. O le whamanuia le tua i o tātou a inga. O tātou o. I moe mo lātou uma o matamata mai le ne fiafi. I lunga o tātou polkalama. Ia, o sina tātou polfolanga e li wha umali tātou polkalama. Ia, o le si tātou polkalama o le asto nai. Le asto nai nei le i tū lai ongo. I le afiafi, le taimia Amerika. Taimia California. 6 o'clock. Le si taimina o le tātou polkalama. O wani ngalo mai tātou te mafuta. Ia o le polkalama po i o le astona. Ia o le ala ma
Wa'alua toi ma le tamā po le uso auauna po le tamā auauna. Mai Amerika Samoa, ia i le sunga le feifeʻau ia Esekia, tala lei Esekia, ia mai Amerika Samoa, auana i misi iā te oe, auana i misi iā te oe le tātou polokalama, mai tātou te whaalongolongo i le upo le atua, e whapenau na whaamalosia i peo tātou ua whaaleanganga, o lea ia, o le sina tātou folfolanga nā mo tātou polokalama, ia i le astonai, mole ia share tātou polokalama, i ma subscribe le tātou YouTube, mole ia olo pe sosoani foi le nā i le tātou polokalama, whaamanuia atu le atua, ia o tau lava o sa whapena ona subscribe le tātou YouTube, ele ngata i leo le tātou Facebook, whawhitai la o tau anganga alofa, ina ia whapena ona whaalau i tele atu, le upo le atua, ia i le larorangi e ala i la o tau share, o la o tau subscribe, ia ma o tau comment, ia i lungo o tātou platform, ia o le YouTube ma le tātou Facebook o lea, whaamanuia le tua ia te o tau mono tau ainga. O lea ia o le tātou polokalama le nā, ia e avea nei taimi, ia e te whātua whātuai, ia i le pāsa o le tātou polokalama, ia o le tau fine, ia fina, ia i le nea fiafi fina, manuia tele lava le pō, tātou te whiloa i le astoa nai. Ia, pēa o tuai le ola ma le malosi whaptai i le tua, ia o loo maua pe oe le tau fine po le pas, ia le ola ma le malosi. O lea whamanuia tele lava le tua ia te oe le nea fiafi. O lea ia tato ainga o mai masangi ia o le tātou polokalama na whamanuia tele le tua, whamanuia le ngaruenga tai au, pēa o tuai le ola ma le malosi aso a tai au, pēa au ma ngaruenga, ia whapenana iai le anga lei o le atua, e ala i lona pui pui, ia te oe i rongo o wala, le ngate leo tonu whawhainga ruenga. O lea, whamanui tele le atua, God bless, have a good night, in the name of Jesus, amen. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other.